Hamzago ang nungani bakari wino hamzago nung buana hamzago ang bushiu hai pano nungano hai hini shau ang borok bak parsi anota hamzagdi hingke ang bonono hanyo sauta ang nuna yaka tangsi wana hini shake nang tamuni ano hai hini sha nang yaka tangi ano kaham biba katang nugulaksi hini sha shikok rokun dina ang shikok si ano rom tlang phaidi hini shaya nangano kubi bakari wino hamzago ang saimangka kubi hamzagai nangano wibai nukhanyo ano hai hini shaw hai pano ang kuno wanshu gya ano antiro hnita sashidi ani khayo gubela keno kok saban bagai nono ang nakar mungsano sorry hamko